Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owaimi fefu, ya'ahowu. Omuso dödögu, tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masulo döimö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö fefu mbua lau khöma. Ba iada'e omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma limö, omasi ndra'aga ma'angerönusi, ma'andrö khö So'aya ena'ö Eheha-Mö ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö. Ena'ö daroma limö andre tobali sulu ba lalama nifaluama ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, si no mofa'anö ba mbuku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Halöŵö Sinenge faza 2, ngawua si 42 irugi si 47. Ba si tobali tuho, ya'ia da'ö tobali dela howuhowu. Si angerönusida moroi ba ngawua si 47, imane ba da'ö, "Lasuno Lowalangi ba ebua khöra dödö niha sato fefu, ba ero ma'ökhö ifa'anö khöra So'aya zanöndra fangorifi andrö." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, hadia si tobali tani we'aso gosali ma zui mbanua Niha Keriso ba gulidanö andre? Ya'ia da'ö ena'ö tobali dela howuhowu Lowalangi ba niha si fasui Ya'ia. Ya'ami ira talifusö, hadia dandra wa no tobali ita dela howuhowu Lowalangi ba niha si fasui ya'ita? Ya'ia da'ö, na gofu heza so ita ba gangowuloa, ba omuso dödö niha wamaondragö we'asoda. La'owai ita, owuawua dödöra, "Ya'ahowu talifusö, aine modadao ita ba da'a, aine fawuo ita ba da'a, aine talau manunö, talau fakibo." Ba hiza, na niha si lö sökhi amuata ita, samatou-matou awö ita, na atali ita wametolo-tolo, ba he nasa moroi ba zaröu so ita, ba fama lamane niha, "Hiza zui niha ö, tohare zui. Wa'areugu wamaigi zi khalania." Areu niha falukha khöda. Ba hewisa tola tobali ita dela howuhowu? Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, na tafaigi hewisa lala wa'auri mbanua Niha Keriso si föföna ba Yeruzalema, si tumbu me luo Wendrakose, ifönui dödöra fa'omasi. Ero ma'ökhö owulo ira, lasuno Lowalangi, laboboto roti, lalau manga. Oi zara la'ohe hadia ia zi so khöra ba faoma la'oguna'ö. Sökhi sibai wariawösa ba gotalua mbanua Niha Keriso si föföna. Faoma latolo nawöra. Niha sokhö-okhöta ba ibagisi gokhötania ba wanolo niha zo'amböta. Ba börö gamuatara si sökhi andre, möi göi fangomuso dödö niha sato si fasui ya'ira. Ba oya zadöni tödö ena'ö tefarahu ira ba gangowuloa mbanua Niha Keriso. Ba ifahowu'ö ira So'aya, itugu monönö wa'ato mbanua Niha Keriso. Ira talifusö ni'omasi'ö, ya'ita andre göi ba no banua Keriso si no ifataro Lowalangi ba soi Indonesia andre. Ba da tahaogö ta'angeragö ena'ö gofu heza so ita, gofu hadia nihalöugöisida, ba lö tola ha sambalö tobali ita dela howuhowu Lowalangi. Solohe fa'omasi, solohe fa'owuawua dödö, si lö atali wametolo-tolo, ba sangomasi'ö awö. Ya itolo ita Lowalangi, ya ifahowu'ö halöŵöda. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi ba zi ma'ökhö andre So'aya, ba ma'andrö ena'ö önönö wa'aboto ba dödöma. Tolo ndra'aga So'aya, abölö'ö ndra'aga ena'ö tola mafaluagö zomasi ndra'ugö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ena'ö si manö Yesu Keriso Tobali ndra'aga göi niha solohe fa'owua-wua dödö gofu heza so ndra'aga. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerenuada ma'ökhö, böi olifu ami wa subscribe, like, ba mifa'ema göi ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerenusi daroma li andre, ba faoma tobali ita dela howuhowu Lowalangi ba si fasui ya'ita. Ya'ahowu.